Allora, proprio quanto è fatto della tastiera, non è che non voglio, è che non so neanche il tuo cazzo stand i tasti, ce l'hai capito? Eh, ma te, ma, eh, lo so, ma te andresti un botto meglio? Eh, bro, ma ci metterei troppo, di giro quando gioco con mouse e tastiera mi si incarta il cervello, non gliela faccio Eh, vabbè, normale all'inizio, io sono due anni ormai che ci gioco Eh, bro, lo so, ma Ma io te lo dico, io quando sono passato all'inizio ero disperato, mi sentivo uno scappato di casa, ma veramente, mouse e tastiera richiede tanta, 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 tanta pratica Eh, ti dico, eh, il mio lavoro è fare lo youtuber, quindi se mi metto, se mi metto a focussame con mouse e tastiera non mi escono più video e quindi niente, perdo il lavoro ed è andata Eh, comunque se cominci a giocare pure magari con uno scuffo che puoi fare, al posto di usare due dita, ne usi quattro No, però, però tu calcola che adesso sto utilizzando, ma è professionista della costruzione C'è gente sopra E mi sto trovando un tot meglio, ma veramente C'è gente sopra che è qua Ok Da me, eh Sotto ragazzi, sotto da me C'è un altro Una terra Ma che ne ho un altro sopra, non ho capito Fatto, manca uno Ok Sopra ci stanno due pompa, eh Tre pompa Io, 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 uno Quasi, quasi Tre, tre C'è un lama sulla montagna a 190 Che cazzo si fa? Come ci è arrivato un lama là? Eh Queste sono le domande Non prendo l'SMG, va, che non ho niente Dove è che erano le pompa? Ah, sta andando a lama uno, se volete sparargli Veramente ferito Ehm, uno da Zizz giù al Kebabbaro Due, anzi E' uno che cammina invece al garage Con lancerazzi in mano Cattivissimo Si stanno per incontrare due team Al garage Se volete sparargli Con Mirko Prendo i materiali e arrivo, eh Wow Ne devo andare io Where? Eh, stanno nel garage Sono due team che si stanno per fightare Ma devo andarmene Che non c'ho pure Power, se vieni qua ti do un po' di roba Vieni Arrito subito Prendo la cassa Più che altro perché mi servirebbero colpi e una R Vieni, vieni Grazie Colpi, vieni, vieni qua Eh, non ho Non ho mai Senti davanti a noi 15 Grazie Prego Guarda noi, guarda noi Vado Ho sceso Fatto Nice Bello questo Io sto ancora col pompa Ecco, vieni Io lo scelgo Grazie Non ho materiali Oh, eccolo qua La R Stanno qua sotto al Kebabaro Che hanno fatto esplodere col C4 Non parliamo di Kebabaro Che già c'ho fame, cazzo Poi non muovo mai Gente Che invece si trova a nord C'ho la tua destra Sono in due Yes, vieni, ora Questo Uno dietro di noi Va bene, ragazzi Fatto Porco Sio Lancia razzi, ragazzi Attento Ciccio, ce l'ho accanto C'è due Brutta situation Una terra Fatto l'altro Qua c'è un lancia razzi Se qualcuno lo vuole Vuoi venire qua Che cos'è? Ti lascio il Colpite il pompa, guys Se l'avete Cosa? Eh, avevo lasciato quello viola L'ha preso che ecco No, no, ma a me va bene L'M4 pure verde Non mi interessa Regà, qua sopra ci sta un lancerazzi Se lo volete No, no, ho messo A me può un po' Servo, se li avete Io, tieni Grazie Nessuno lo vuole? No No, no, no Eh, vabbè Alla lo pio io, dai Ciao, cecchino Ma io le cuffie al contrario Mi sa di sì Cazzo, lo sai che è successo Quello a me, Orta Pure Rainbow Six Era finita Eh, infatti Dicevo Ma i sogni Mi sento un po' strani Eh? Dicevo Ma, non lo so Forse so io No, no Ma è successo pure a me Da vede che figura di merda Che ho fatto Ma quelli che stavano giù Da zizzo Sono spariti Non so Più visti Che va al senso Cipola E' benvenuto nel club Io ho preso E' là Ma sono spariti Vado a dare un occhio Eh? No, si sono dati E niente Mi sono rotto la faccia Ah Io ho una pozzetta Se vuoi Anzi, ne ho quattro Ah, le prenderò io? Ho trovato pure un altro lanciarazzi Dammi la Eccola Dai Nessuno che ha preso le muri Moonrock Che sta saltando in giro Con la droga No E' un troll Sta cosa Nessuno con le anfetamie Eccolo là Sud ragazzi Tre persone Beh, medikit Chi lo vuole? Chi lo può stoccare? No, io le pozzette Io posso stoccare Ok, vieni qua Se volete gli sparo Li faccio bloccare E' tanto bene Le petto le basse Scudato due volte Uno Scudato uno Vado a prendere le moonrock Io Che magna te sto razzo Che chiacchierone questo Guardalo Oh mio dio Ma ce l'ho davanti Scudato Scudato One shot L'altro è sotto di me Guarda me Guarda me Grazie Hanno sparato Da un'altra parte Io Faccio cadere È caduto uno Faccio da due Di danno bianco Non so dove sia Oh grande E' sotto E' sotto i 3 power No, mi è Lo so Preso Thank you Da tasti Altra gente Sì, sì Confermo Abbiamo poi un pad O qualcosa Per andarcene No, un cazzo Ottimo ragazzi Vado a prendere Del materiale Che l'ho finito Per fare Spetano Colpito Abbattuto E' uno Ma sono due E' Sto arrivando Raga dai Ce ne dobbiamo andare Se non moriamo Sì, è vero Dobbiamo andare Lasciate là Lasciate là Andiamo C'è un medikit Verso sud Però non posso Andarla Io voglio dire una cosa Io ho tirato In faccia Un colpo Di pompa Uno Io ho fatto 90 Bello Vabbè che stavo Col pompa verde Però Va bene Ed era headshot Se era 90 Era headshot Perché fa 80 Fai 80 Quello in corpo Ora Quindi per 2 Dovrebbe fare Massimo 160 Io stavo Do stai No Stai dall'altra parte Se no te facevo Vede come cazzo Io ho sparato Gli devo Staccare la testa Ma devono fixarlo Perché è veramente Una noia Come cosa Gli devo Staccare la testa Punto e basta Poi mi colpiscono A me Mi fanno volar via Pure i capelli Eh non hanno pacciato Il gioco Giocano ancora Quella 4.3 Ci hanno ancora I pompa Quelli rotti Due nel lago Che stanno saltellando Non so per quale motivo Vabbè gli sparo Ammorbidirli Uno l'ho ammorbidito Sperai che l'hai ammorbidito Mi viene di vedo Stanno dietro Uno nel quadrato di legno E un altro sotto nella grotta Eccolo qui Quella la grotta Cado Ah ok Ok Oh regà Ho eliminato quello che sta Non ci credo L'hanno lasciato Ho eliminato quello che ho battuto Come in the Come in the merde Compagno Davanti a noi pure Proprio di fronte a noi Che sono No mio cristo Anche dietro Dietro Forse ci conviene C'hanno vista Davanti a noi power Eh l'ho vista Questo esce dietro Mi cura Merda Porca Alzozza Ho sparato il medikit Questo ho sparato il medikit Uno di loro è one shot Eh ragazzi Niente Mi ha fatto un cazzo di danno Eh mi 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 Forse con un poco di buco di culo Esco fuori Lo dietro lo ucciso Sopra di me Non so Che se lo lascio Ragazzi Uno l'ho knockato Eh io Io continuo ad andare dritto Ragazzi Vai vai Fui io Farò il medikit Tra un po' Corri un altro Sopra Vai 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 Fugliamolo Fugliamolo Guarda vai vai Corri Merda Corri Chi è quello dietro Io non ho più materiali Ah manco io Ho fido tutto per sto file Ma manca l'ultimo di questi Qua davanti a me Qua davanti a me Sotto di me E' a terra quella sotto Qua sotto Sotto a terra Altro bello Grazie Oh mio di le granate Devo andarmene Ci ho chiuso dentro Aiuto le granate Aiuto Finato Sopra Mirko Eh io mi do tirare le pozzette Mirko c'è delle pozzette Se vieni da me Eh non so Oh madonna regà Ma che è Ok Pozzette vieni Un'altra ancora Eh poi più di uno Merda Merda Non ho materiali Fidi materiali Again Eh lo vissi Eh lo so L'altro dov'è Da qua Brava regà Dammi i materiali Merda Dove sono i miei materiali Siamo rimasti E c'è da qualcun altro Sopra ragazzi Regà io le pozzette Qua per chi le vuole Dai medic Guarda Dai zero Eh ne ho una sola Io rembende? L'ho lasciata qui Non ne ho ancora Ok perfetto Tieni Mirko Avete razzi? Qua Eh uno Quattro Grazie Io quattro Vieni Arrivo subito Mi sto tirando Le ultime bende Che stavo Stavo facendo Veramente pietà Ragazzi Sopra Cascato Tagna sto razzo Che mo fa un bel volo Tagna in altro Ok Andato giù Sta correndo in safe Io sto correndo Dietro di lui Sto dietro di te io Mo vedete Nascosto dietro di noi Ci pensate Eh se erano furbi Sì Ci avrebbero fatto Dovrebbe essere L'ultimo di quel team Che abbiamo Fightato in safe Eccolo Ah lo vedo Ha battuto uno L'altro è Lì sotto Vado Vado pure io Vai Bella GG Ragazzi Mi sa Gente a 330 Sì Gente a 330 Eh forse Sì Sopra Se volete io vi posso sparare con i razzi Ci sono Se ci avevano Band Medi che Sti Bastardi Ragazzi Io ho un medikit Dammi una band Vabbè raga saliamo gli da dietro L'ultimo team Facciamo tutto il giro Ci sono le scale L'ultime 4 Non hai colpi di m4 Ragazzi venite qua che c'ho Il falò Uh Venite qua per lo piazzo Come Arrivo Vabbè dirò lo dirò lo vuole Sarevano colpi medimi Io bro Quanti cazzo ne vuoi Ah non ti servono Ah no C'erano 999 Ti sarevano colpi di m4 Prima Prendiamo le loro scale Ma se ci frega Ah ma devono venire loro Vabbè ma tanto loro rimarranno sopra Io ho una cazzo Eh allora usiamola Vieni qua Eh allora partiamo Ripeto Nord ovest da noi adesso No Bravo La vita è una merda Ragazzi ho dei problemi logistici Faccio io faccio Con le costruzioni Cerco di Vabbè ma era una cosa Ciao Puttana Mirko Vabbè raga se volete la jumpa La possiamo fare con Con il lanciarazzi Vi sparo in diretti Ma no no E niente qualcuno ha bende Io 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 Arrivano Ah ok Grazie Tre Aspetta forse il Razzi no Se volete io ho 11 band Chi è che non ha cura Vieni qua bro Vieni qua bro Chi è che non ha cura No Tutti Ok Sì sì Raga ma prendiamo le loro scale Tanto quando se ne accorgeranno questi Speriamo che non se ne accorgeranno Speriamo che non se ne accorgeranno Va Sono degli scappati da casa Raga Cioè pensate che non c'è nessuno lì dentro Per me non c'è nessuno Con il termico non vedo niente Io uno ne avevo visto Prima Prima Raga 100% non c'è nessuno Non c'è nessuno Non c'è nessuno Tutto sto bordello Non c'è nessuno La strategia però era buona Ah sono sopra la casa bianca Vieni qua vieni qua metti jump Io vado da sotto Io vado da sotto Che li distraggo Come on come on Jure come on Sono qui Sono qui Jure Sono qui Jure Qua Sì però Allora Che il mio davanti Io ne evitavo Dai su fammi volare Porca troia Io gli sto tirando i razzi Raga Che vado in bocca eh Sì anche io Ce l'hai sotto C'è i due What? Eh sì L'ho fatto un attimo Sotto di te Nel Che l'ha tirata la jump? Lui Uno fatto sotto di noi Ma magari sta arrestando Ho preso la jump Dov'è andato? E' un bel culo Eccolo da me Sbattivi di un razzo sotto Grazie Bella partita questa Bella boys Ho fatto una doppia Hai visto? Ciao Ciao Ciao